Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umana pa sa teserye tayo itaalawas na pauwan. Traidor, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations, gayam! Naipasam ti intuyang da nga eksamen tapno makatrabaho ka kas nurse iji US. Agyaman na kiti Diyos. Nabayagan akayat ko ti makatrabaho iji Amerika. Ita, addan gundaway ko ha. Naggasat ka? Manipod na kiasawa ka ni Josh. Agsasaruno tinasayat agasat mo. Kaano nga tamo ta dumtang kanyak? Sapay la ko ma. Tapalubusan nak ni Josh ang mapan iji Amerika. Dayta ita ti parikot. Kasanuno di nakapalubusan. Sayang nga oportunidad no di nakpalubusan. Adda kabagyan mi iji abroad anang ibaga kano ka ni mami. Nga agkasapulan ti ospital nga ayan na iti nurse. Nakapasaka mo ti tiksam? Apay, plano maya ti mapan? Sayang dayjay no saan ko agam matan. Manmano dayto yan. Adakan ka na ito? Ang amangan, inton anda ka ni Jay, isukat na ko ni ti Amerikano. Adula akit iti agkurso na adakan ka ijay. Apay ko mga isukat ka ngay. Arapaap ko ang mapadakkel ta ko matoy balay ta. No makapanak, mapadakkel ta to'y balay. Sa bagay, no ijay Amerika ti pagtrabahoam, mapadakkel ta ti balay ta. Day ta ti arapaap ko. Sapay ko matagsingsingpet ka apanawak dito'y pagilyan tayo. Basta ipawit mo to ti sapol mo, mangnamnaman ka nga ipadakkel ko ti balay ta. Nalpas mo ka din ti papeles mo ama pa ni abroad, gayam? Wen, gayam. Gundawayak ti kaaddat hiring iti ospital a pagtrabahuan ti kabagyan mi. Imbagman? In demand nga min ti nurse iji abroad. Sana kas iti trabaho ka sekretarya lang iti may sa abasit nga opisina. Narigat ang makasara kak iti trabaho iji Amerika. Saan mo alalaengan day ta a trabaho, friend? Ti importante, ada trabaho. Saan ka nga standby laeng? Wan matkit di Ngam, may kawa. Kan mailiwak lakit di iti kaawan mo. Sa anak mo't nga agnanayon ijay. Agbakasyon ak matlaang ditoy. Agkita tanto matlaang, best. Diferensya laeng mat. Diyay agkita talaeng into nagbakasyon ka. Friend, pakibantay mo nila kay ko No agloko, ipulong mo adagos kanya. Ariglado gayam. Awan pagdanagam. Tasyak timang sipot ka ni Josh no agloko. Sigurado makadanon ken ka, babaan kanyak. May salang nga awag ko, makadanon ken ka. Nay, si kahamat gayam ti masabat ko, Clarice. Nadamag ko nga gabrod ka kanumat. Barang makalong automat da tao, manong. Unay ta makalong awon, ading. Nagsaya at ti trabaho mo di ospital. Saan kayo mat nga agregregat, ading kaw? Nagbasit mo't nga ti sweldo dito eh. No siyak ti awan putot na. Diyak kaya tapanawan nak ti asawak. Sa anak mo't nga agnanayon a pumanaw, manong Ben. Isaga na aklaeng tinasaliwanwan a masakbayan mi. Saan kan tula ang milyonaryo? No di kat bilyonaryo kantaw, ading ko. Saan ka di anapiit pa yung nagkalay sa da Josh kantiners nga asawa na? Katuan mat. Apa ang nadamag mo? Wana, tada nakadamagak nga agabrod ka no mo ti asawa ni Josh. Kaya't dapay ati agpabak ng mat. Pumanaw gapo iti dulyar. Rabrabakam ay ati dulyar. Ay, dolyar aya. Adula una, iti masisirap kan ka. Uray na biit pa yan nagkalaysa.
Pumanaw da, gapukan ka. Ang mga nuinton mabiit, si kamat ti mapan iji abroad. No lakit di adamang pa-abroad kanyak. Apay ket din ngay asaan. Ay, sa bagay, uray siyak muta. No adamot mang pa-abroad kanyak, apay kit din asaan ngay. Nadlaw ko amanipod si Mangput kakat naunag ti pampanunutam. No sigurado kumamat nga dagur uray at trabaho kanya kay Jay Amerika. Mapanak mati Jay. Ay na, ti indi man iji Amerika kat nurse kan doktor. No, day ta trabaho, narigat. Day tangarod ti pampanunutak nanang. Mapantigayam ko ijay Amerika. E dinto asyak, katjak makapan. Saan mo arumbang nga apalan ti gayem mo anak ko? Ekspektaram anagasgasa ti gayem mo ngamsi ka. Kasano nga tamat amada anak itikas jay agasat. Ay, malagip ko gayam. Kasla di nakabutan awagan ni Ronay a fiancém. Makumikom ka no para iti umada ni akalay sa amin nanang. Agurnong ka no pa'y. Ay, kasta gayam. Ay, no, mapantigayem mo iji Amerika. Maitantan nga rod ti panagsikog na. Hello, Ronnie. Medyo napayag basit adi kay mawag. Pasensya kan, makumikom kami ngamin. Imayak lang dito yan ti adda signal na. Iso anaawagan ka. O anya, kumusta kan? Okay aklang, Matt. Adayo ka di ti simentuan yung akalsada a kontrata ti boss mo? Wen nga rod. Nagrigat pa iti signal. Iso masapol mapanak iti lugar nga adda signal na. Iti kasta, makaawagak. Mabayag kayo ka di pa edita? Medyo. Saan kami basta makaawid? Ala, aganos ka pa'y Tapno makaurno nga kiti pagkalay sa ta. Anya pa ngay no di kasta. O sige nga Rudan. Bye. Nay, inawagan na kabutlaangan ni Ronay. Isubot ti kasarsaritam itay iti cellphone mo. Wen nanang. No apay nga adayo ti ayan ti kontrata ti boss da. Kapilitan nga ijay dadayo nga agtrabaho. Ay, anya nga ron ngay. No iso ti ayan ti kalsada matartarimaan. Imbag ata maanusan ni Ronnie ti kasya trabaho. Kapilitan a sumurot iti boss da. Tawan na iturpos na a kurso nanang. Sa bagay mo't kit diya. Ang oray awan ti na iturpos na a kurso. Nulakot nagagat. Nasaysaya atan. Ngem tay nakaturpos. Ngem sadot mo't. Di na mo't ikurri ti inadal na. Wen matkit di nanang. Saan matkit di na babati sweldo na. Nabayagan iji at trabaho. Iso akay kayat ti boss da. Tanagagat ka no. Josh, nalpas aminan a papeles ko. Inton umayan alawas ti flight ko. Nay, ulitak Di nakisok-sokat iti Amerikano. Ikarik, Josh. Ay ayatan ka. Kat di ka mabalin nga isukat. Gaputay baga mga isaganaan tanti na saya ta masakbayan ta. Palubusan ka nga ron. Win nangro na to'y balay. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Mapadakkel tapay ko ma. Tapno nakasagana para kadakwada. Maawatan ka. Ikarik mo, nga amin nga ipawit mo. Aramatag amang padakkel iti balay ta. Adda akon diti Amerika. Kita akman dagiti chats iti cellphone ko. No ayan ti kabagyak ako na amang sabat kanyak dito airport. Hello, excuse me. Um, May ka, Pinay? Nabayag ka din dito yung Amerika? Kwa, italaan nga umayak dito eh. Urayak ti mangsukon kanyak. Kasta ka di? Siyak ni Jane. Agtrab-trabaho ak iti may nga ospital dito San Diego. EJ Naval Medical Center. Day damat nga ospital dito San Diego ti pagtrabahwak ka no. Kasta? Kinapudno na.
Agkasapulan nga agpayso ti ospital nga ayan mi, iti nurse. Kay kayat da kano ti Pinay, tanasisingpet tayo a Pinay. Jane, amang namamom ti kabagyak, ani Eva Santiago. Ni Eva. O sige, tawagak. Gayim kumatday ti a Pinay. Imbilang na, kas maysa a gayam. Ada dito'y airport, yung kasinsin mo. Agur-uray kan ka. Ape, adi ka inmay. Ha? Emergency? O sige. Siyak nga rodan ti mangkuyog kun kwa na ama pandita dagusyo. Awan ang yaman na. Agpapada tayo mat a Pinay. O sige nga rodan. Madamdamapay. Adda kamin dita. Si Kamat, awan ang yaman na. O sige, sige nga Rudan. Bye! Anya ti kuna ni Eva, friend. Naira na ka nung agsakit ti anak na. Itulod ka laangan iti dagusda. Intan, Ay, saan ka di nga umay dito ni Eva? maawatan ka, tagdadamo ka, kan italaang ang makita na. Kuha. Irwar ko ti Aidik. Kan tiladawan mi ken ni Eva iti unag ti mismo nga ospital. Mabitla nga taalaak iti bag ko. Adto ti Aidik. Ada pay ladawan mi adwa ken ni Eva. O kita Sorry Jane. Ni Eva ngagpayso. Maawatan ka, gayam. Amo, ngagdwa-dwa ka. Ngam, oray siyak mat no ada saan kong am-am mo. Kat awisin nak, talaga ngagdwa-dwa ak. Uta cellphone mo. Amang ano ni Eva daytan. Iso ngagpayso. Song batam nga rodan, tapno makapantan, ija ayanda. Wan, mabitla ang nga rod. Karubang samot ni Josh. Awan ka diti kabalay na, ta pimano mo ti asawa na? Awan mo tinakit-kit ak anapan ijay balayda. Agmay-may samat ni Diyos si Jay. Pupuuton nyo ti ibagak. Addan tumapan ijay. Addan to iyawid na, iti balay na. Asino ti kunam amapan, wano iyawid na ijay balayda? Diyak pa'y maibaga ita. Ngam addan to, uray makita. Nga ta. Ay no siyak. Jack isukat tikas ka ni Clarice. Napintas, nasingpet, kanaanos. Kabaalan nang agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Saan ani Clarice ti parikot? Ti makunaklaan. Addan to iyawid ni Josh iji balayda. Hello? Saan ka di pa ngagbakasyon dito'y lugar tayo, Ronnie? Lading itek. Palpasin mi pa'y kano ti trabaho mi. Tadda ka naman ng sumaruno a kontrata ni boss. Kasta ka di? Kano ka nga rod makaawid dito Saan ko pa'y nga amuno ka ano? Urayan mi pa'y tita duma materyales nga aramatin mi. Umay da pa'y i-deliver ti semento. Kas kadalandok. Kas tamat ti darat kan graba. Kasta ka di? O sige nga, Rudan. Dinamag ko laang no kano ka sumangpat. Saan ka ngagdanag ta mabiitan? Aganos ka pa'y basit? O sige nga, Rod. Bye. Apay ayakas kala napukawan dita. Tadi ka batagtagare asimbang pat. Makapaawan ganas ni Ronnie. Apay, anya ti parikot mo ka ni Ronnie. Napatpatag ti trabaho na. Ngamasyak a fiancé na. Saan ka de akinid daw mo ti ingrande akalay sa? Iso akayat na kaapat gan. Wan matkit din, nanang. Ngam ti kayat ko. Umay na kumamat sa rongkaran dito'y balay. Ay kat maawatam kumamot ti kasasaad na anak ko. Taadayo ti destino na. Hello, Josh. Nakaawag ka man? Ada ibagam? Ada ka kadi pa dito opisina yo, wano nakaawit ka?
Awan overtime mi. Isungada akon dito'y balay. Apay ka di? Ay, kunak no anda ka pa iti opisina, tasukunan ka kuma. Apay ka di? Ada ka di pangawisam kanya? Awan ngamin kadwa kiti balay. Mabalin ka di nga may kasukunan di ta sidag ti balayo. Saan ka nga umay dito'y balay? Agkita tayo jay crossing ti kalsada. Mapanak ijay. Sige, umunak na ruta ni Jai. Urahin ka. O sige, bye. Kasagsagpot mo lang, pumanaw ka manan. Adalaang nalipatak nanang. Inaksublian. Mabayagan ka kaday. Saan ko nga munang? Depende, no anya ti bagati kadwak. Kadwam. Asino da ita kadwam? Ah, ay, kuha nanang. Katrabahwak. O sige, mapana ko nanang. Na, papanan na nga taya. Apay ang nagdardaras api manaw. Lumugan ka ni titaksita mapantan. Papananta ka di. Iti may saan nalatak a restaurant. Masadutak namin ngagluto iti balay. Kailiw mo ti gayem ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga rod. Anda ko maumay iti balay a para luto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nagabrud ni Clarice nga asawa ni Josh takayat na nga isaganaan ti masakbayan ti pamilyada. Iti sabalya pangir isagsaganaan mat ni Ronnie, ti umadani na panagkalaysada ka ni Lorraine, agayam ni Clarice. Iti may sangal daw, inawagan ni Josh ni Lorraine. Papagayam, denggan ti tuloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Iti may saan nalatak a restaurant. Masadutak namin ngagluto iti balay. Kailiw mo ti gayem ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga ron. Anda ko maumay iti balay a para luto. Siya kunti umaya para luto. Agpaiso, makidagos ka iti balay ko. Mabalin mo na tamat yung trabaho. Basta free board and lodging. Ariglado, umanugutak, taawan kadkadwak iti balay mi. Deal! Ada pa kidagusak abalay ti gayem ko sidag ti syudad nanang. Kayat mo asawan, agkasera kay Jai. Sana ngagkasera nanang. Ngam libre ti amang ken kanak. Free board and lodging. Ha? De, aday abot kasta. Saan nga ta nga addan to kasukat dayta? Katrabahuak ngamin day jay nanang. Agluto ken agdalusak ija balay na. Nasaya at garod tapdosan kan akan ayon nga agplete amapan kan agawid manipod trabaho. Umay kayon to sa rungkaran, no awan trabahok nanang. Nasaya at matnogyan ka pala dito balay. Si kanti makaamong agluto iti kananta. Naggasat ni Clarice ija Amerika. Nangato ti sweldo na. Dandani ko narugyan ti imbagana. Apadak kalik kano to'y balay. Ada ka din kinatulag mo nga inhinyero? Adan, medyo dakkel nga mintim patulod ni Clarice. Mangilibre ka nga rodan Mapanta iti restaurant. Sige, inta nga rodan. Agaliwak sa'y tamat. Saan la trabaho ka na yon? Apay ka di akasasaom di lalaki nga akin balay iti dakkel a balay, Fred.
Kinid daw na akalpasan ka no ti trabaho. Kada Lunes, Miyerkules kan Sabado, inak agdalos ija balayda. Nangala ka manan iti part-time job mo? Kasapulan, friend. Mayat ngamin ti imbagana at angdan ko. Ngam adamanin part-time mo, iti sabali ang balay. Kasanon ngay no agsakit ka? Kabailak pa imat. Adamat oras ko ang maturog kan aginana iti rabii. Ngam narigat samat. Panunutom mo't aday tabagim, friend. Masapul nga aggagatak ditoy. Tapno matunoy ko ti arapaap ko, ije pagilyan tayo. Hello, Clarice. Apay man manukamutin nga umawag. Kanayon ti overtime ko. Nung mabanugak, maturugak mo tinadagos. Iso apasensya kan ha? Ay, wan gayam. Adda impawit ko. Kasta ka di? Adaman nga rodan itangdan ko iti inhinyero. Iso nga minti makaammo ka iti materyales ang mausara. Diyay ko makayat ko amaris ti ipintor da ha? Areglado, matungpal ti kayat mo. Sige ha. Baka turturog akuan. Nabambanugak ngamin. O ala, maturog ka nga rodan. Mapan ko alaan timpaw it mo inton pikan. Asino din nakasarita mi ti cellphone mo? Ni Clarice, makaturturog ka no. Kaslaawan man lat iiliwan na kanyak. Imbagpaykan ka, tao may nak-an-andingayan iti balay mi. Napatag ka ngamin kanya, Josh. Kastakmat kan ka, Lorraine. Nagbalin kan anapatag iti biyag ko. No kasta, agpinpin na tagta adwa. Kasta ti mariknak. Diya ka mo, no? Kasta kamat kanyak. Sana ngay may dito'y balay mo. No awan ti kasta ariknakan ka. Ang kasano ni Clarice? Adamat iti adayo. Saan na amaaramid ti bagrebangan na kanyak kas asawa na. Agpaysong sakat tay kunam, nga addan to iyawid ni Diyos ijay balayda. Kunakon kat. Ada ka din inyawid na, iti balayda. Adda nga road. Kanayon ko ang makita iti bigbigat, kan iti malam. Adda siguro trabaho na. Asino nga iti napimpintas na ka ni Clarice? Napimpintas ni Clarice Sexy ti pamagi ni Clarice. Idinto tabasit di babae kan nalukmag. Ang mga pagpalpalabasan lang rod ni Josh iti oras na ita babae. Agnanayon nga ta asaan amaamuan ni Clarice ti amin. Amangan sikat imangidanon, ta sikat ikaaruba da. Ay, diyak kaya ti mairamraman kadagita abambanag. Diyak maten maawagan ti cellphone ni Lorraine. Uray ti Facebook account na. Awan maten. Binaliwan na nga ta ti account na. At tinasayaat. Mapana kay Jabalayda. Sakbay nga umalis kami iti sa bali a lugar. Apay nga ta mat masarakan ng ti Facebook account na. Naimbag amalam yun, Nana. Ada ka din ni Lorraine? Nay, naimbag amalam mo mo't barok. Si kamat gayam da ita. Ay na, saanan nga agaw-awid dito'y ni Lorraine. Addan pakidagdagusan na. Sa dino, Nana. Kaya't ko kumangamin ang makasarita. Asidag kanumot ti opisina da day jabalay. Ay katawagam barok. Tadamagam no ayan na ita. Ay, saan ko ngamin am awagan, Nana? Nagbaliw ka di iti numero? Ay, day tatidyak ka mo, Barok. Amumot asa anak nga agsil-cellphone. Sige nga rod, Nana. Padasak asapulan ni Lorraine. Sigurado asumrak iti opisina da day dya inton bigat. Ija iton, ti pangkitaam kan kuana. Sabay la ko, ma. Tasaan apod no ti atap ko nga insukat nak ni Lorraine. Makumikumak nga agururnong para iti kalay sami. Idinto ta sabalin samat ti pakakumikuman na. Ay,
Sa anak pa yung agpadlaw kan ko na. Tinasayaat. Agpaliiwak. Ang mga nadarumbang amaamwak. Ay. Aglingadak ditoy. Huh. Makitak ti sumungad iti opisina de Lorraine. Ni. At dadto a sumungad. May sa lalaki. Ti babae. Ni Lorraine. Oh. Si puta kita. Dito erlangan. Naawan overtime me. Kung may kasukuran nito malan. Wen, Josh, awagan na nga overtime mo. Tapno mo na ang balay. Anak nurutan. O sige, umunagak mo na di opisina. Agkita taman na nito malam. Okay. Agdenden na nga ta. Apay abalay kunamot ni Lorraine. Oh. Masapol ang maamwak ti amin. Sa anak ngagpadlaw. Agsubliak dito hinton malam. Masapol ang maamwak. No sa dino ti bagbagan ni Lorraine abalay. Surotak to ida itinalimad. Itay pa'y anadlaw ko anas daaw ka nakakita kada Diyos ken Lorraine. Kabsat. Asino ka? Awagan na klaangan iti Ronnie. Diyos gayam tinagan ti lalaki. Adda ka di relasyon dagiti do. Ha? Siyak mo't ni Ben. Narigat ti agsasao. Ang amno kanayon nga agkuyog ti dua a tao. Saan ka de nga agatap ka, pare? Ha? Ikaw. Nabayag da ka din. Awan ka di asawa ti lalaki. Sa anak at chismuso. Ang ibagak ti pudno. Adda asawa jay lalaki. Adda ijay abroad. May saners. Kaasimat nga rod da janers. Pare, sa dino ka ditayan ti balay ti lalaki. Karubak, pare. Itad ko kun ka ti address. Adda maaramid nga extension ti balay jay lalaki. Jay asawa na kunak kuma. Among, adda nakitak a lalaki jay ruar. Ang mga no boyfriend jay babae ni Josh. Boyfriend? Pag ko na amat. Nadlaw ko nga idinakita na da Diyos kan Lorraine. Madlaw ana sakit tinakam na. No saan na boyfriend? Apay nga road analiday idinakita na ida. Nagdamag pa'y kanyak no adda relasyon dagiti dua. Dua nga rod a puso ti pinaldaang dagiti duan o kasta? Piman mo't dagiti puso alumlumdaang. Idinto ta addamat dua nga agragragsak. Pudno ta ko namben. Ngam, agnanayon nga ta tiragsak dagiti dua amang lilipo. Dayta, ti urayin tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Naalaman ti sweldom. Ingka man siguro ipaw iti asawam anya. Wen, barang malpasan ti balay mi. Dakkel siguro day tambalay. Taka na yun ti overtime mo. Tapno la ang dakkel ti maipawit mo iti asawam. No malpas ti balay mi, mabalin kon ti agawid. Tapno makabukal kami mutan iti pamilya. May mayat mutlaang ti kompleto a pamilya. Saan ka kadin nga agsubli dito'y Amerika? Depende iti pasamak. No makaurno nga kat mangibangonak iti pagilyan tayo iti negosyo, mabalinan. Tapno maasikasok no addantuman bilang anak mi. Ngam na siya. Agyanak latta dito'y. Bareng ada mga sawa kanyak nga Amerikano. Ito'y gayam ti address nga imbaga ni Ben. Ngayon ti balay ni Diyos.
Aglingadak ditoy. Agvideo ak. Kan alaak itiladawan dagiti makitak ditoy. Nang runan no adda dagiti dua iti unag ti inalatan. Ha? Aday ta. Sumunga din dagiti dua. Kat... Agkibkibin da. Tinasayat. Alaak ida iti video. Isum ko man. Iti kasta. Uray adayo ket makita ida analaing. Si kamot gayam day ta, pare Ronnie. Nakitam ka day, no simang patdag iti dua di ta abalay. Wan pare. Inalaak pa'y ida iti video pare, madamag ko man. Anya ka di tinagan jay nurse nga asawa ni Josh. Clarice Gomez, tinagan na pare. Apay ka day, adda ka di am mo ngagnagan iti kasta? Awan pare. Kaya't ko lang amaamuan tinagan ti asawa ti lalaki. Madamag ko man pare. Kayan ayat mo ka di jay babae. Ha? Uwan. Kaayan ayat ko idi. Ngamita. Saan ko nakayat? Saan ang mapagtalkan a babae? At damot dagiti lalaki, nga uray nagbidod dagiti kayan ayat da, ket awatan dalat ta. Depende iti sitwasyon, pare. Nakitam ka din ni Lorraine, Barok. Wan na. Nga makidenden na iti sabali a lalaki di syudad. Anya ti kun ang Barok. Makidenden na iti sabali a lalaki. Sigurado ka kade. Duadala ang ngagnanaad iti balay ti lalaki. Nakitak ti panagkibkibin da adwa. Mamati kayo kadi. Nga awan na relasyon da. Iti kasjay akin nasingad da iti tunggal may sana na. Abangan no nagbidot ka mga Barok. Tinasayaat. Damagan yun to iti anak yo. Inton umay pamasyar dito'y balayo. Nga mismo asyak tinakakita kadakwada na na. Talaga apalutputek to ti anak ko no sumangpat, Barok. Nasaya at si mangpet kan. Agpaiso ka de ingada ka denden nam alalaki. Nakaamon yun dita, nanay. Di saludsod ko ti sung batam. Wan no saan. Kwa, Nasakit tinakam ni Ronnie nga imay nangibaga kanyak. Makumikom ka no amang isagsaga na itiramatin yung agkalaysa. E dento tasi ka. Makumikom kamot amakidenden na iti sabali a lalaki. ni Ronnie kunayo, nanang. Kasano nga? Impakita na tinadawan yung agkibkibin iti dayjay lalaki. Apay, ikalaysa na kakadi dayjay a lalaki. Kaasimat ti agnagan iti Clarice Gomez. Biro kak man ti account na iti Facebook. Kat no mabiro kak. Agalwad dagiti dua amang lilipot. Ay, nga mga lakpay iti ad-ado nga ebidensya. Mang video akpay. Tinasayaat. Mapanak tumanan iti asidag ti balay da Diyos. Kastamot din iti asidag ti opisina ni Lorraine. Amom, ada nag-friend request kanyak. Padan samot a Pinoy dayto I-accept mo Ikat no nasaya at tao. Ag-friend request ak matkankwana. O sige, gaputa kastati ko na, i-accept ko nga rod. Kursunada na ka nga ta? Iso ang nag-friend request kan ka? Jakman amo, hangam, kasla interesado akan kuana. Kasla adda kayat ko amaamuan kan kuana. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nag-sideline job ni Clarice. Tapnula ang manayunan, ti ipawpaw it na akwarta, kan ni Josh, para iti panang padakkel iti balayda. Kabayatan na, naduktalan ni Ronnie, nga adda kadendenan ni Lorraine. Gapu iti sakit, tinakam na, inalaan na ida iti ladawan, tapanggap na nga i-forward ti ladawan, kan video, kan ni Clarice. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas na pauluhan. Traidor, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige, kastamot ti kunam, di i-accept ko. Kursunada na ka nga ta? Iso ang nag-friend request kan ka? Jack manam mo. Kasla interesado akan ko na. Kasla adda maamuhak kan ko na. Anya? Anya ko matikayat maamu-amuan iti tao at di mo matamam mo. Maamuak day ta. No anya ti makagapo, no apay ang nag-friend request. Orayan ta. No, adda maoray mo. Aday ta. In-confirm ni Clarice di friend request ko. I-forward ko nga umuna tila dawan dalurin kanda di alalaking agkibkibin. Kalpasan na. I-forward ko amin ang makitak nga aramiden dagiti doa. Di nasayaat. Agbakasyonak pa iti trabaho. Saan kun nga ituloy nga yornungan ti kalay sami ko ma. Awan madla Serbina. Gaputa saan ang mapagtalkan daya alurin. Aday ta. Rumwar man ang dagiti doa. Surutak iday tinalimad. Sa nabalit na naka-helmetak. Dinak mabigbig ni Lorraine. Saan na nga muadan motorsiklok? Ay, masurutak ida iti amin apapananda. Sigurado ang mapandag pasyar. Agsipod taawan opisina ita. Oh, dagiti mang lilipot. Apay alag mo lagad ka anang kita dito cellphone mo. Uray ka lanag na nga. Samo inapot day tangiwat mo. Pudno nga tada ito eh. Ti asawa kan gayam ko. Agkibkibin na amagmag na. Naragsak da adwa. Gayam mo kunam? Amang ano na bayag adida nagkita. Iso akasta, friend. Ngam rombang ka di nga agkibin da, friend. Ada sa bali. Video. Kita man. Mabalin ka di akita akmat? Sige. Umasidag ka. Takitaan ta. Si kamot gayam day taraw ni. Apay nga i-videom ti balay da Diyos, adi pa'y nalpas. Kaya't ko lang i-video. Dakkel ko maabalay. Ngam sayang tanay sardang. Awan trabador. Dakalakit di ti gasto ni Clarice dita. Saan mo't ngamin at tuloy-tuloy ti panagtrabaho dagiti trabahador? Nabayag ka din ana irugi day ta abalay, bro? Nabayag basitin. Nabiit pa'y ni Clarice ije abroad, kat nairugi daytan abalay. Nabayag nga rod no kasta. Wen, no kumatuloy-tuloy ti panagtrabaho, nalpas ko man. Hanggang, pasaray sumardeng mo't ngamin ti panagtrabaho da. In-forward man ang tagnagan iti Ronnie ti in video na. Apaar-aramid ko abalay.
Di pa'y nalpas. Saan ka di nga imbaga di ti asawam adanda ni Malpas? Kasta ti kunana. Adun ti impawit ko akwarta kan kuana. Ay, rombeng asarde nga amon ti agipawit. Sikan ti mangituloy into nagbakasyon ka, friend. Panangloko ti aramidan ti asawa ka. Adalang arudan babae na. Di na pa'y inaramat ti ipaw-pawit ko akwarta. Para iti nakaisang ratan na. Saan ka di adandani ka nagbakasyon? Nalpas kan samat ang nagrinyo iti kontratam. One friend, kasta ti imbagak ka ni Josh. Imbagak asa anak pa yung agawid. Tanagrinyo ak iti kontratak. Total, nalpas kan ang nagrinyo. Mabalin mo ti mangala iti live mo. Tagahawit ka pa iti Pinas. Wensa, kita ak dagiti rumbang nga asikaswak ijay. Agsubli akto ditoy. Numalpas ti parikot. Ipagnam nga rodan ti bakasyon mo. Bareng maaproban adagos. Apay ngay, di mo't agpawitin ni Clarice iti kwarta. Naibusan ti impawit na, taingat gatang tayo ti balitok akwintas mo ti dadduma. Nagastos ta mo ti dadduma. Agpaw ito siguro manan Ada nakita ka na pintas a singsing ijay mall. Kayat ko day jay. Mabayag pa imot ka di nga agawid ni Clarice. Ta nagrinyo kano ti kontrata na. Kasta ka di? Kaano nga tamanan nga agpawit? Mas daawak nga ron. Taawan naman pawit na itaabulan. Awagan. Taibagam nga awanan ti panglepas mo iti balay. Tiyan mo na siguro kat nalpasan. Imbagak ngamin idi at dandanin malpas. Iso ang nagpawit manan iti dakkalagatan. Itaman pa yan nakaawag ka, friend. Gayam nakadipay. Wennoan niya. Makumikumak akanayon ditoy. Gapot akanayon ti overtime ko. Overtime? Kasta ka di? Kumusta mo ti asawak? Saan ka di naglokloko? Kukwa. Saan mat? Naibaga na lang mat kanyak iti na minsan. Ngawan ka no ti kwarta na. Agkasapulan samot iti kwarta, friend. Apay kuma nga awan kwartana. Pangar-aramatan na iti sweldo na. Kat awan mo't ti pakpakanan na dita. Kurang ka di nga igatang na iti kanan na ti sweldo na. Malaksid, no adda aso apakpakanan na dita. Ha? Aso? Apay nga aso ako nam. Kat awan mat aso yo. Among ka di nga inawagan nak ni Clarice itay? Inawagan na ka kunam? Apay adi nak inawagan. Kan apay nga ta, adi pala nagpawit iti kwarta. Kinumusta na ka? Imbagak nga awan kwartam. Ket, anya nga iti kunana? Kunana nga da kanumat sweldom. Umanay ka no ti sweldom nga igatang mo iti kanam. Malaksid ka no adda pakpakanam nga aso. Anya? Apay nga aso? Aso ka di ti kayar igak apakpakanan ni Josh. Apay akas jay ti imbagana. Oh, anyat indaya mo dum mo. Diyak naawatan. Awan. Agawid ak pay biit ijabalay mi. Sarong karak ni nanang. Nasaya at nakaawid ka. Andaman pagsaritaan ta itinalapat. Anya ka di dayta nanang. Kasla na patag dayta pagsaritaan tayo. Jay na ibaga ni Ronnie. Asino tinakdakamatan na akadandanam. Saan ko matakadandan na dayjay nanang? Asawa ti gayem ko. Ti ammo kat babae ti kunam agayem mo. Lalaki mo't gayam ti kadwam iti balay apakidagdag usam. Wen nanang. Asawa nga ron ti gayem ko. Ada nga min ija abroad ti gayem ko. Anya, nakikabalay ka iti asawa ti gayem mo. Ayan ti panunot mo, Lorraine.
Nagyanak laang matitibalay da. Apay nga rod nga kibkibin kayo pa itiladawan nga impakita ni Ronnie. Awan ka di, tibain mo. At dan sakat plano ni Ronnie. Asino mo nun Ronnie dayta? Ti imbagak amang video kada Josh, kan ti babae nga adda ijay balayda. Gunggunada Ada asawa day di adyos. Apay ang mga alay ti sabali a babae nga isangpat na ijay balay na. Nadamag ko, afyan si kanugayam ni Ronnie, jay babae akab kabalay na. Isumat lagayam No fiancé na ti babae. Nasakit-lakit di tirik nana no naamuan na ti amin. Mamati ak anakadanon kan ni Clarice ti mapaspasamak. Anya ta ti aramidon ni Clarice kadagiti dua. Gapo siguro tadayo ni Clarice, di danamnamaan ang maamuan na ti amin. In-cancel mo sama ti daddo maa sideline job mo, friend. Wen, gayam. Masapul nga aginanaak. Asikasuwak ti bagik. Kanayon ti pa nag-overtime ko. Ngam awan gayam mama ay tinagbamban nugak. Panawanan aday tabagim ti asikaswam. Ag-beauty rest ka. Agpapintas ka mat. Hay, binaybay am ti bagim. Manipod ada sideline job mo. Wen nga ron. Impamaysak ngamin tinagtrabaho. Friend, madamag ko man. Napintas ka di day agnagan iti Lorraine? Mabit lang. Ipakita kan ka tiladawan mi adwa. Ada dito yung cellphone ko. Alaman nga ron, friend. Kita haag man tinangisukatan kan ka ti asawa? Nay, si kamat ron. At damot bagahem. Adda ka di papanam. Adda pare, mangrugi man ti trabaho mi iti adayo. Mapana ki jay. Sardangam ka din timang video kada Diyos kan Lorraine. Saan ko pa nga mo pare? Ngam una ok pa iti trabaho ka. Ngam na oras ko. Ituloy ko. Impakamom kadikan ni Clarice ti amin. Wan pare, may mayat no maamuan na ti kinatraidor dagiti dua. Namati ka din ni Clarice iti impadamag mo, pare. Adakan ko na no mamati wano saan. Adamit picture kan video nga in-forward ko. Delikado nga rod dagiti dua, no adda video ako nam. Saan da makalibak no agpalutpot to ni Clarice. Addan dagiti ebidensya nga impatulod ko kan kuana. Babaen iti cellphone ko. Anya ti aramido? Numaduktalam apod no ti impadamag kan kati fiancé ni Lorraine agayem mo. Tsaka mo. Nupod no asaan pa'y analpas ti balay mi. Damagak to. No nangaramatan na iti kwarta nga impaw-paw it ko. Ay, kaasi ka nag-sideline job. Tapno lang ada pang lepas mo iti balayo. Ngam saan pa'y analpas? Dayta ti pagsakit ang tinakam ko. Uray kumamat. No saan ati gayam ko tinangisukatan kanyak ti asawak. Ay, Anya mo day ta klase ti gayam. Traidor! wen. Traidor. Makangag to kanyak day jay alorin. Kunak nga iso ti mangbantay iti asawak. Ngam, Sabali mo't, ta iso tinangagaw iti asawam. Traidor at talaga. Bayan nyo day jay aron ni nanang. Manmanumat lang nga umawag kanyak. Apay, saan ka di nga inlawlawag na kan ti makagapo? No apay aman mano nga umawag. Napatpatag ti trabaho na ngam iti siyak. Nakurang ka di ti panakaawat mo, Lorraine. Agsaksakripisyo jay tao para iti kalay sayo. Basta, pasensya. No nakarasanan ti panagayat ko kankwana. Ngam saan anasaya at dayta nakipagnaid ka iti balay ti asawa ti gayem mo. Adulakit iti agatap ka na kayo. Nangrunak at makitkita na nga agkibkibin kayo pa'y. Bay, anyo ida nga agatap nanang.
Didak matulungan para iti board and lodging ko nagitaan na uyaw at tao. Ngam kasanun ti reputasyon mo akas babae. Agpraktikal tayo itananang. Bayan nyo, dagiti nagsanga ti dila na tao. O sige, mapana ko nanang. Adaman ng trabaho, intun bigat. Pumanaw kan iti pakidagdagusam. Agat atapon ni Ronnie kan ka. Daytoy kaditi nang isukatan kan ka ti asawam? Basit kan nalukmag? Idinto ta sexy kan dakkel ka? Makapainsulto nga rod, friend. Day tapay mat a babae. Saan nga ta nga inaramat na laang daytoy a babae iti ladawan? Anya ti kayat mo asawan. Rumbang kadi nga agaramat iti sabali no awanak. Dayta ti kamali ti dadduma a lalaki. No awan ti asawa da, agaramat day ti sabali. Nasakit unay para kanyak. Lino ko naklangarudan. Tadi na inaramat ti kwartak iti nakaisang ratan na. At dapay sa bali iti biyag na. Kati pahigayam ko. Pren, amangan no inaramat da kan ni Lorraine ti dadduma a kwartam. Dagiti agpada at traidor. Nagrigrigatak. Ngam isudakit din tinangaramat. Kaano ta kadiagatangan ti kursonada kasingsing? Di mat agpawitin ni Clarice. Di pa'y umawag. Sa pa'y saan pa'y analpas to'y balay. Gapo siguro tatiam mo na kat nalpasan ti balay na. Ala siguro nasarakan na sa bali ija Amerika. Nalabit akasta. Mabalin tala kumati agkalaysa. Masapol ti pirma ni Clarice. Tapno maipag na ti annulment. Kasano no saan nga agperma? Saan mat ngaminan ngagpawit iti kwarta. Kasano no sumangpat ti asawang? Pagawidan na kadi? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, in-confirm ni Clarice ti friend request ni Ronnie iti Facebook. In-forward nga rod ni Ronnie dagiti ladawan kan video da Lorraine kan Josh. Agraman ti ladawan ti balay, asan pa'y analpas. Nasair tirik na ni Clarice. Kat insardengnan tinagpawit iti kwarta kan ni Josh. Idi agangay, adda plano da Lorraine kan Josh. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serye tayo italawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano no saan nga agperma? Saan mat ngaminan ngagpawit iti kwarta. Kasano no sumangpat ti asawam? Pagawidan na kadi? Ha? Kwa, saan siguro sumangpat na dyan? Saan ka di nga imbagana, anagri niyo iti kontrata na? Uwan matkit di. Ngam, apay adi na kan pawitan iti kwarta. Dahil nangarod mo ti pagsidaawak. Saan pa yan nga umawag? Apay no sikat ti umawag. Tapno dumawat ka iti kwarta na. Inawagak nga ron iti kalman iti opisina. Ang tsak mo tin makontak. Adda ka di madlaw mo ka ni Josh. Saan mo tan ang nabarayo, boy? Dahito'y kalabas, kat madlaw lata nga adu ti kwarta na. Amangan no agpaisutay ko nam.
Nga indano nun ti agnagan iti Ronnie ti kinatraidor da adwa iti dayjay a babae. Day tamo ti atap ko. Padasak man ang kasarita ni Josh. Tiliwag, babaan iti saritaan me. No, okay da pailaan ka ni Clarice. Sige, ika gumaam ti umasidad kan kwa na intong lunch tayo. Barang no di ta asidag akantin ti panganan na. Dayta ti siputam. No sa dino ti panganan na, iso ti papanam. Makilamisaan man, bro. Awan mo ti bakante alamisaan. Sige lang, bro. Medyo nabayag samot ni bagat mo iji abroad, bro. Nagrinyo ka no iti kontrata na, bro. Saan ka ding agbakasyon? Diyak man mo kinkwa na. Nang lipat san di tao. Nang lipat. Apay kumamalipatan na ka, bro. Adda ka di amum ang makagapo, no apay anang lipat. Ha? Anya kumangay ti makagapo. Jay kunadan. Uray adayaw ti may sa tao. Maamuan na latta ti mapaspasamak, iti adayaw. Apay akasta ti lang nga masimbangpat. Ada ka di kinaririm? Diyan man nasao ti may sa akadwami iti opisina. May papanidyan niya. Anya timbaganakan ka. Amangan kanon adda na amuan ni Clarice nga aramid ko. Kasano ko ma? Adayumat ni Clarice. Dahil nga rutin baga. Kat kunana nga uray adayo ti may sa atao. Mabalin lata ang makadanon kan kuwana ti amin. Amo ka di day tao ti relasyon ta? Saan nga ta nga isuti ng idanon kan ni Clarice? Wala niya. Saan nga ta nga isungag paiso? Asino day tao? Karo ba nagtabtrabaho mo't lang iti asidang ti opisina mi? Nalpas sa amin ng ti kasapulan para iti padagbakasyon mo. Saan ka di? Wen gayam, masurpresan to dagiti dong amang lilipot. Di da namnamaan nga umadanin ti isasangpet ko ijabalay ko. Anya ti aramidom? Numadanon mo idaadwa ang ijabalay mo. Anya pa ngay, papanawak idaadwa ijabalay ko. Kasladyak mailadawan ti rupa ti gayem mo, nagsango kayo. Iso ti imbagak amang bantay iti asawak. Hanggang pinaypayso na matan abinantayan ti asawak. Ta iti pay kwarto mi tinang bantayan na. Ay, nagpuskol at talaga ti rupa day ta agayem mo. Talaga, saan kun agayem ti kasya aklasi ti tao? Ulag. Ngam, no agkid daw kan ka ti asawam iti pamakawan, mapakawan mo ka di? Panawin to ti makaibaga, no mapakawan ko. Ngam iti inaramid na kanyak. Napunasan ti panagayat ko kan kuana. Sa bagay, no siyak mo ti nakapasamakan ti kasta. Ay, jak laam mo mat asawan. Di naman lapin ang panunot ti panagrigrigat. Kan kinaanos ko. Agi padamag kan ano anya tinagsaritaan nyo ka ni Josh? Imbaga na anang lipat kanon ni Clarice. Nang lipat? Kasano kuma nang lipat ako nana? Imbaga na asaan kanon ang nagpawpawit ni Clarice. Kasano kuma pawitan da no kas jaymat? Tidakas ket di, no sika ti atapon daan ang idanon. Ha? Ay, gaya man niya. Ay, atapandak tulakit di. Delikado kan. Masapol nga ibagam asaan asikati ng idanon. Ah, kasano no di damat damagan no siyak tinang idanon. Nadan kan iti parikot adi na oras. Ay, pagmadyan na, tinalaing agmarites ako nada. Ay, mapabasol adi na oras. Di ka kadi madanagan iti kasta nga aramidan nyo iti pagigyan ng abalay. Basol ka di ti agayat, nanang. No inagaw nga ayat, talaga abasol. Kasanaw no sumangpot ti asawa na. Kasanaw no idarom na kayo.
Kasano ko mga idarom na kami? Ada ijay Amerika, jay tao, nanang. Kasano nga road no kala at asumangpad? Ada ka di pa'y ropa am nga iparang mo kunkwana. Saan pa'y asumangpet day jay, nanang? Kan maysa, kuna ni Josh anang lipat kano, tadinan aw-awagan ni Josh. Namuan na nga tanat ti araramidan yaw. Iso adinan aw-awagan ako nam ti asawa na. No kasta, kaawatan, anawaya kamin ka ni Josh. Maikalay sana ka nga road, kat nagkalay sana mo ti asawa na. Ay sinayang mo ni Ronnie, Lorraine. Di mo inaramat ti utak mo. Hello? Ronnie? Si kakadida ito'y? Wen, siyak na ito eh. Kaya't ko lang adamagan, no anya ti pangadeng mo iti inaramid ti asawan, kan ni Lorraine. Jakpay am mo ita. Ngam agawidak iti mabiit. Inak kitaan ti ipapaaramid ko abalay. Kasi ka pa'y. Sayang tinagbanugan. Uray si kamat. Nagtulag kayo gayam nga agkalaysa. Apaman ang makaurnong ka. Dahil ti pagsakitan tinakam ko. Nagtulag kami ngagtrabaho ak. Ngam sa bali mo't tinararamid na. Maladingitan ka para ken ka, Ronnie. Kasta akmat kan ka, Clarice. Agpada taali ni putan dagit ito. Angamnam na maag ama ka move on tan tumod lang agpadpada. Sapay la ko ma, Ronnie. Ada ka ding ticket mo, friend? Adan, friend. Inton umay alawas ang ti flight ko. Ay, anya nga tatima ko na tigayem kan asawam. No makita da ka, tadi mo imbagbaga nga agawid ka. Imbes amaragsakan nga agawid. Saan? Ta sigurado asakit tinakam ti madanon ko ijay. Eh, syempre. Nang runa, numadanon mo idaadwa ijibalay mo. Saan ngamin ang mapagtalkan day jay, agayam? Isungarod nga imbagak at traidor. Isong apapanawak ida. No addada pay la ijabalay ko. Asino tinakanagan iti balayo? Amangan mat no nakanagan iti asawam. Saan? Balay ko day jay. Idi saan kami pay nga agasawa. Iso anak kanagan pay la kanyak. Malagip ko gayam. Kasano no saanan nga agawid ni Clarice? Nakanagan ka di kada kayo adwa to'y balay? Impanagan samat dagiti dadakkel na dayto eh. Sakbay anapandanag na di jay sabali apagilyan. Nakanagan pa ilang ken ko na. Kukwada da ti loti ang nagtakdaran to'y balay. Uray nakanagan ken kwa na. Tawan mat dito eh. Duata mat nga gigyan. Anya nga tatiga po na. Tapay asaanan nga umawawag. Kan saan mo ten ngagpawpawit. Kasano nga amalpas. Day takaruban samat aben tinangidanon ka ni Clarice. Anya pa'y ngay. Awan sa balya. Man nakibiyang ti awaran bain. Adda akong diti Pilipinas. Mapanak iti terminal ti bus. Apaman na makadanunak ijay lugar mi. Isaganak ti bagik. Tapno sa anak ama stress. Wenno agsangit. No makitak dagiti duha iti unad ti balay ko. Nagring ti cellphone ko. Asino nga ti umawag. Sunggatak man. Hello? Si Kamot Gayam, friend. Kumusta ka, friend? Nakadanon ka din, di tabalayo? Saan pa'y? Mapanak pa'y la ijay terminal ti bus. Madamdama pa yung makadano nak ijay. Padamagan kanto, noan niya ti sumarunong ama pasamak. Ingat ka, friend. Liklikam di may stress. Wen,
Saan ko nga i-level ti utak ko iti utak da. Ngem no adda delikadesa da. Ammo da ti agbayin. Kat pumanaw da ija balay ko. No, siyak ti si Kang ay papanawag ida. Naglaing dagitan at tao. Liputan da ka. Sada pa'y agnaod iti balay mo. Wen nga ron. Talaga nga awan ba inda? Traitor da. Awan ti opisina ita. Papanam? Adala basit papanan mi karagiti kakadwag. Mabit kami lang. For the boys only. Agbati ak nga ron dito'y balay? Kapilitan Ta for the boys lang nga ron. Saan ka ngagbaybayag iti papanam ha? Depende karagiti kakadwa. Saan ka ngagbarbartag? Tano malabas mo? Nakababain? Ala, uwin. Sana ngagbayag iti inuman. Adda akon iti arubayan ti balay ko. Talaga asaan analpas. Umunag ak. Adda siguro dita. Tanakalukat ti tawa. Idoron kulatan ti rida. Awan tao iti salas. Agdiretso ak iti kwarto mi nga gasawa. Clarice? Mayat mat. Ta iti pa'y kwarto mi nga gasawa tinang bantayam iti asawa. Clarice? Imay ka kadi dito'y balay ko? Tapno kalungang ti asawak. Imbaga naman lang akadwak dito'y balayo. Kadwam, aging ga asabalin ti inaramid nyo? Nagturig kayon. Ta dito'y pa'y balay ko mismo tinang liputan nyo kanyak. Saan ko mataplano ti panglipot kan kagayam? Saan mo aplano? Ngam inaramid mo. Awan ang kay tibain! Manglilipot! Ulag! Kaslada tao akadwa ni Lorraine dito balay. Imay kaditi inana dito balay. Anyat klase yung atat tao. Ha? Agpada kayo amang lilipot. Nabartoy ka kadi. Tada sa bali amang mangig ko. Imposible ang boses ni Clarice ti mangmangig ko. Agso ka. Tarsik ti umunag dito balay. Ayan tipadang amang lilipot. Ha? Boses nga agpasyo ni Clarice. Umasidag ka kanakwana. Orayan tabit ni Josh. Orayan ka ni. Taagkuyog kayo apumanaw. Sige lang. Agkuyog kayo apumanaw dito'y balay ko. Anya? Clarice, darling, adakan? Darling tarubam. Agpada kayo amang lilipot. Ta dito'y pa'y kwartok tinangaramidan nyo iti kalukwan. Awan matdakas nga naramit mi. Sa anak atanga, Josh. No adda pa'y panagbain nyo. Aramidan nyo ti rumbang. Dita kayo na tamapanak iti guest room. Nabanugak iti biyahe. Apay, adi may mga sumangpet ka. Ta sinabat ka iti airport. Tapno saan ko ang mapaniknikan ti kinaman ang lilipot yo? Sino ka di tinangidanon kan kahit isan nga umno? Agnagan iti Ronnie. Ah. Fiancé ka no ni Lorraine. Anya? Dita kayon tanabanugak. Inak aginanan. Sino na ta Ronnie fiancé? Awan kamin. Tasikan ti ay-ayatag. Apay, adi mo na dakdakamat na ta Ronnie. Isukat nga ron tinang sagmak ka na ta. Sinalbag day dya aroni. Kunaknukunang day dya tao. Kunak no ni Binti nang idanon. Dahil jemot gaya maroni. Manakibiyang day dya lalaki. Makitak la kuma. Tapno makisinublian kakin ko na. Kasi ka, makisinublian ka kadimat ka ni Clarice? Ha? Ay. Kaya't nakpay nga ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayunan ni Isabel ti aramid de Josh kan Lorraine. Iti maysang aldaw, agmay-maysa ni Lorraine iti kwarto ni Josh, idi kalaat asimmangpet ni Clarice. Kat dita, nakaisawang ni Clarice, iti saan nga umno kan ni Lorraine. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tapno makisinubyan ka kinakwana? Kasi ka, makisinublian ka kadimat kan ni Clarice. Ha? Kaya't nakpay nga ta? So ti kasamiento ka? Kat ni Ronnie, kaya't nakpay nga tamat. Agimpake kang arudan tagawid kan. Agsublikan iti fiancen. Di na ka di itulod ni Jabalay mi. Kasano ko mga itulod ka? Kat adamat ito yan ni Clarice. Kasano nga ron itan? Pagtalawan naklata ka din. Nakaumay ka ngagmay mesa. Makaawid ka mat nga rod ngagmay mesa. Day, dapat malay taman ako. Agawid ka din dito'y balay. Wala na. Kapilitan nga agawid akon. Apay nagsandaay ka. Ada ka di madian na pasamak. Simang petan ni Clarice, nana. Mamati ka din itimbagak. Agyaman ka. No di na kayo indarong. Gapo iti pananglipot yu adwa ka ni Josh. Ayan nga taitan ni Ronnie. Itapay amalagip mo ni Ronnie. Masigurado ka nasakit ang tirik na dayjay. Dinak nga tamapakawan. Agsinublian kami kuma. Sakbay nga may nga inaramid mo na ita. Pinanunot mo pa'y kumanga umuna. Saan laang apuso ti aramatan no maipapan iti ayat. No di kat agraman ti panunot. Sabali mo ti isa mo asimrak ti opisina, si ka, Ha? Ben. Imbag tadyak pimanaw ije balay iti kalman. Adda na buyak nga eksena. Ha? Ano nga eksena? Amano, kasla pelikula mat, Ben? Kasla benten. Anya abenten. Amom, simmangpet ni Clarice iti kalman. Idi kwan, rimwar jay kirida ang nakamaleta. Ni Lorraine. No kasta, pimanawan ni number 2. Anya pa'y ngay. Anong jakmat nakita rimwar ni Josh itangal daw. Aglangan nga ta. Ay na, sigurado a world war ti mapasama ki Jabalay da ita. Anya pa'y ngay. Sigurado lakit di nga apat ti mapasamak. Nasaya tarimor kay ti kwarto, Clarice. Apay ko man no rimwarak. Ayan ti kiridam. Apay nga adda ka paila dito ay. Nagawidan ni Lorraine na gayam mo. Awan ti gayam ko at traidor wano ulag. Kat si kamat. Ayan ti impawid ko a kwarta. Apay asaan pa'y analpas ti extension ti balay. Nangikam iti impaw-paw it ko. Nang inaabi na na materyales. Saan nga'y manay? Idi imbagam amalmalpas. Impaw-itan ka iti dakkel agatan tapno malpasan. Angam saan? Ta inaramat yo iti kalukuan ti kwartag. Surutam ni Lorraine. Ay ayaten ka, Clarice. Napudno nga ay ayatan nak. Di na kumalino ko. Isu akid tawag. Di ka kumapay agpakita kanyak.
ta maistresak ang makakita kan ka. Gapo iti inaramid mo. Kaya't mo asawan, pumanawak dito balay. Rumbang laang. Di daklakin asyan. Amom ka di ajak pa'y makaina na iti husto. Taag-overtime mag. Kaya't ko lang ang makaurnong iti pangpadakkel ta iti balay. Ngam anya ti naramid mo. Awanan ka itabain. Hello? Si kakadiday to'y, Ronnie? Wen, nakasangpat ka din dito Pilipinas? When? Pinapanaw kong ti fiancem dito balay ko. Mabalin niyo siguro nga ituloy. Tinapaay a plano yo. Napukawan di pa nagtalag ko kini Lorraine. Sinaktan na unay tirignak. Oray siyak. Iso akayat ko pa'y pumanaw ni Josh dito balay. Ad-ad na amalagip ko tinasakit nga inaramid na kanyak. Kinaykayat ko mati madayo kini Lorraine. Saan ko pa'y akayat ang makita? Nasaktan ako unay iti inaramid na. Numalpasan ti balay ko. Agsubli ak tumatlang ija Amerika. Saan ka kadin ang makisinublian iti asawa mo? No kadak ito'y, awan pa'y planok. Ngamjak mo iti masakbayan. Kasano kayo mat kan ni Lorraine? Napunasan ti panagayat ko kan kuana. Kastamat ti panagtalag ko. Saan akas karina ang maisubli ti amin? When, Ronnie? Pudno tinakunam. Narigat ang maisubli ti panagtalag. Anya ita ti plano, dadantigayem mo alino ko. Diyak nga rod mo, nanang. Idi, naragsak kami adwa no kasjay nga agkuyog kami. Ita, kaguran akong tigayem ko. Kasano? Impabantay na kan ka ti asawa na. Ngamsi ka mo't tinangdadaol iti panagtalag na kan ka. Si kantay ko nada iti Tagalog, abantay sa lakay. Itala nga maamiris ko ti dakas nga inaramid ko, nana. No dimngag kapayla kumakanya kiti pamagbagak iti. Awan ko mati pakasidsidiran ita ti konsensyam. Impaay ko ti amin ko ka ni Josh. Ngam idisimang pati asawa na. Kaslaak aso a pinagawid na latan. Kasano? Katsimbang putmutun ti asawa na. Saan sama ta simrot ni Josh di ta opisina da? Dinamag ko iti kakadwana, kat nagpakada ka no. Saan ka no asumrek ita? Hala, amangan no saan pa'y analpas ti gubat iti pagtaengan da? Gubat pa'y nga ta, di pa'y lang nga ta nagsispire. Apay ko mga agsispire da, kat awan mo't armas da? Si kamot. Amom ngay, no pan nakaarmalay tingiwat da. Ay, sika talaga. Chismoso ka. Saan ka nagchismes no di ka nagdamag? Asino nga ta kadata tinalaing nga agchismes? Saan nga taasi ka? Ah. Kat siyak mo ti paradengeg. Hello, friend. Nakaawag ka man? Kumusta kan dita, friend? Ayos ka kadimatlaan? Ayos mo't kit di. Nadanon ko talaga ni Lorraine dito balay ko. Pimanaw, idiim mo nagak iti guest room ti balay ko. Anya? Balay mo? Ngam iti guest room tinagdagusam? Saan kat ati master's bedroom? Kasano? Kat ijay ti ayan ni Lorraine idisimang petak. Ha? Alangan ang makirigpunak kadakwada. Kat, awan da nga roden adwa di ta balay mo. Diyaka mo, no pimanaw ni Josh. Adak ngamin ita itiruan. Nakisaritak iti inhinyero amang ituloy iti balay ko. Sika pa yan, di makisao iti inhinyero? Saan kat ani Josh? Saan kon nga italagkan ko na ti kwartak.
Amangan pa'y no aramaten da adwa tinabat-bati ang nagbanugak. Sa bagay, adda kalintagam. Wen, friend. O sige, agsarita tantumanan inton maminsan. Ni Josh mo tinakita ka pinapanaw yun, nanang. Imbagak asan arumbang nga umay dito'y balay tayo. Awan pulos karbangan na nga umay dito'y. Saan niyo ko mga inaramid dayta, nanang? Di mo ka di amo nga aramatan ti utak mo, Lorraine. Kasano, no idarum na kayo ni Clarice. Makita ti pulis nga da kayo adwa dito'y balay tayo. Agdarumpay nga ta? Di mo laam mo ti panunot ti tao ang nasaktan ti Riknana. Di kay tumot kami nagpanunot adwa ka ni Josh. No napanankit di ati utak yu adwa. At damanan baro adamag. Amangan no kayat mo amaamuan. Aywan Mr. Storyteller. Ibagam nga ruden. Saan mo adamagan no kayat ko amang nga gano no saan? Tamo mo no anya ti sungbat ko. Nakitak arimwar ni Clarice nga agmaymaysa. Idi kuan, nakitak mat arimwar ni Josh. Adda maleta na. Maleta? Agtalaw nga ta? Apay nga ada maleta na ako nam? Day tati saan ko nga amaw. Dinamag mo kuman ano papanan na idi nakitam arimwar ang nakamaleta. Adayuak mat idi nakitak. Alangan nga agsubliak tamapan ko tay damagan. Kumaa, tapno kompleto ti ipadamag mo kanyak. Kastoy langan ti aramidan ta. Intun sumrak ni Diyos iti trabaho na. Si kamat ti umasidagkan kwa na numapan mangan ije kantin. Agindadamag kamat akan kwa na. Awan samot ti nakatugaw dito ayan mo. Makilami sa anak man. Sige lang. Awan mat nakatugaw. Kasla lonely ka. Saan ka di arumbang anaragsak ka tas imang porto ni darling mo? Sa balitan ni Clarice. Saan na kasi di? Kasla di nakamamon. Saan na ka ngam mo? Ay, hindi ka maawatan. Imposible mat amalipatan na nga asawa na ka. Di nagkasasaw. Sa pimanaw ako ni Jibalay mi. Kasla ngamin, Jack may irusok nga anda kabalay ko. Ngam di nakmat kasasao. Adda siguro makagapo. Apay adi mo dinamag. No apay adi nakakasasao ako nam. Bayaman. Nukas niya ti kayat na awan mabalin ko. Siyak mo't itati agi padamagan ka. Kuna ni Josh api manaw iji balayda ta saan kanun akasasao ni Clarice. Awan ti pabasulan na no di ti bagina matlaeng. Tingamin pa nagtalag kat narigatan ama isuble no daytoy kat napukawan. Uwan mo't ket dia. Podno ta kunam. Iso asika no dantumot asawam saan mo alipliputan. Uuray si kamot No siyak mat ti adda kaayan ayat na kat makiden na iti sa balay. Bay ako? Saan kun ngay kalaysa? Kat no siyak mo't tikas ka ni Clarice. Diyak mo't amo no niya ti maaramid ko. Nang runa no pati kwarta kat inraman da aginastos. Nay, si kamat ti masabat ko, Clarice. Adumat a materyales apang balay ti indeliver da iti arubayan ti balay mo. Wen, tapno malpas ti balay ko, Manong Ben. Awan ka didita ni Josh. Diyak mo't makitkitan. Diyak mo tinapanan na. Amangan no sinurot na, ti babae na. Ay, naulaw sa ti asawam. Anya pa'y nga tati sapulan na kan ka, ading kaw. Nakulaapan siguro ti panunot na. Tila ang pagragsakan na tinapanunot na. Ay, hun gayam. Adda ka di pa'y planom nga agsubli di Amerika? Wen, sayang ti kontratak, Manong. Nakarenew akon. Nagbakasyon naklaang. Nay, si kaabot ti adda dito'y tiyandaan, balasang ko. Wen, nana. Gumatangag iti kanon dagiti trabahador amang ituloy amang aramid iti balay ko. Ay na,
Siya kundi dumawdawat iti dispensar. Gapu iti inaramid ti anak ko, balasang ko. Saan ko nga anugutan ti inaramid na? Nalaka ti mamakawan, nana. Ngem ti saem nga impalay na. Narigat amapunas. Maawatan ka balasang ko. Kat ulit at ti dumawat iti pamakawan para iti anak ko. Saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamakawan, nana? Awan basol niya. Ni Lorraine, tinakabasol kanya. Di mo ka din mapakawan ti anak ko, balasang ko. Ti taong nga agkid daw iti pamakawan, kat mapakawan, nana. Kasanon, no saan nga agkid daw iti pamakawan, wenno saan nga agbabawi. Nagsabat kami ka ni Clarice iti tiyendaan. Nakisao ka di kada kayo, nanang? Indawatan ka iti pamakawan. Ngam ko na asaan asyak ti dumawat iti pamakawan, no di ka tinakabasol. Kasladyak may turad ti sumango kan kwa na, nanang? Kasano nga rod ang mapakawan na ka, no di ka mat dumawat iti pamakawan. Kaslain talag na kan ti asawa na, ngam sabali mo ti naramid mo. Mariribukan ak, nanang. Anya nga tati aramidak. Duha a tao ti pinaldaang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti serye tayo itaalawas na pauwan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jofar Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ang mapakawan na ka, no di ka mat dumawat iti pamakawan. Kaslain talag na kan di asawa na, ngam sabali mo ti inaramid mo. Mariribukan ak, nanang. Anya nga tati aramidak. Dua tao ti pinaldaang ko. Rumbang asangwam ti nakabasulam, kat dumawat ka iti pamakawan. Dakkel abasol ti naaramidam, anak ko. Agkita kami pa'y nga taka ni Ronnie. Itala ang amalagip ko ti patag ni Ronnie. Sapay ko matagkita kami pa'y. Panawon laangan ti makaibaga iti dayta. Ngam no agkita kayo man. Saan mo anamnamaan akas iti sigod ti panakilangan na kan ka? Tanasakitan di tao. Kasta nga ta, nanang. Anya pa'y kumatinamnamaam. No si kakas pangarigan ti insukat na. Anya ti mariknam. Hello, Fred. Imbag man, takanayon nga umawag ka. Umatanin ti panagsublim dito'y Amerika. Nalpas ka din, ti ipapaaramid mo dita? Dandanin. Apaman amalpas, umaya kun dita. Ayos kayo ka din nga agasawa. Di pa'y nagpakita, manipod pimanaw. Agmay-may sa ka nga rod amang kitkita kadagita trabahador mo. Anya pa'y ngay. Jack namin maipyar iti sabali ti kwartak. Sayang laeng, amangan numaungaw laeng. Wen kat urayik ti panagsublim, friend. Mailiwak mo kan ka. When friend, iti mabiit at daak to ditan. Nagpintasan ti balay mo, ading ko. Asino nga timang bantay to, into nagsubli kay di Amerika. Ni ka di Josh. Saan? Amangan no aramatan dalang iti babae na ti balay ko. Adda kasinsin ko abaak abaro.
Isupay latimang bantay iti balay ko, kabayatan ti kaawan ko. Sa dino nga itinagdagusan ni Josh. Awan samot balay na ditoy. Diyaka mo, Manong. Bukod nan aparikot dayta. Talaga kading aglinipat kayon, ading ko. Saan mo kadi mapakawan no dumawat iti pamakawan? Ti tao anapasnak nga agkid daw iti pamakawan kan agbalbaliw. At dagundaway na ang mapakawan wenno mapatgan. Ngem no saan a dumawat iti pamakawan kan saan nga agbalbaliw. Awan lat ammukon Manong Ben. Sa bagay, pudno, dayta anak ko nam. Oh, hello. Pren, kamaudyanan na. Sikat imawag. Kat, kumusta ka ditan? Ipadamag ko, analpasan ti balay ko. Adamat kasinsin ko nga inalak akas caretaker. Agsubli ako dita. Sabtan nak to ija airport, ha? Ariglado. Oy, yalaan nakman iti daing, ha? Amumutan, balitok dagita ditoy. Wen, tapno sabtan nak ija airport. Amangan no din nagsabtan, no awan daing. Kasla kayat mo nga ibaga, anapat patag kanyak ti daing, sika, pren. Sikatin ang ibaga iti dayta, friend. Saan asyak? O sige nga, Rod. Agsarita tanto manen iti sabali agundaway. Bye, pren. Nay, adamot maleta mo ading ko. Agsubli ka kadimanan iti Amerika. Wen Manong Ben, inton rabiin ti flight ko. Kayat mo asawan. Agmay-may saka mapan iti airport. Anya pa'y ngay. Insukat dakmet nga rod iti sabali. Di agmay-may saak. Sasaur natin ang isukat ka, ading ko. Amok ang masayangan dayjay. Ang manyangay nga rod. Nalpasan tinalpas ako nada. Wen Manong Ben, adda katakwadan, no ituloy dalat ti basol a relasyon da. No apay asan nga agpapada ti panunot ti tao. Apay nga adda mangisukat iti asawa na. Aramid tinakurang ti panagpampanunot na dayta, Manong Ben. Ngam no masirib ti tao, di na isukat ti asawa na. Uray long distance nga ayat ako nada. Uy, balik Amerika kan, friend. Sana na balik bayan. Balik trabaho manen friend. Angam, awanan ti sideline at trabaho. Friend, saan kayo kadipay ang nagsinubyan kanila kay mo? No kadag ito awan pa'y planok. Diyaka mo iti masakbayan, no agkid daw iti pamakawan. Amangan no agbaliw tinasaktan ariknak. Iti panaglabas ti panawan, ado ti agbaliw. Ditay amo, no agbaliw nila kay mo, kat ikarina adinan ulitan. Panawon to ti makaibaga no kastaman, friend. Ang nagkalaysa kami iti asawak. Kas nakunakon, nulakot agpakawan kan agbaliw. Bareng malunag, tinasair a puso. Dito'y a restaurant, ti kanayon mi idi apagsinarakan ka ni Ronnie. Pasaray makitak iti sarming atawa, no sumungad. Ngamita, imposiblin a sumungad pa'y. Naku na idi a medyo adayo ti pagtrabahuan. Kasla ni Ronnie tinagmaneho. Inggatang nangatay ti kotse ti urnong napagkalay sa ami ko. Ada kaduhan a babae. Sumrakdan iti restaurant. Sa anak ngagpadlaw. Kita, no kaayan ayat na ti babae. Oh, honey, agananat ka Kumpot ka kanyak. Wan, honey, di nagpakadanagan. Hani ka no. Kaya't nasawan. Andan kasukat ko. Umanaw ako dito
Magnaak iti sabali aruangan iti restaurant. Si Kamat, Lorraine. Apay ngagsangsangit ka. Kastoy gayam ti sakit na. Nagsakit. Anya tinasakit mo? Apay nga ka dito'y no masakit ka. Nagsakit ti puso. Kasla marunaw at umangkan. Diyak amo na niya ti mariknag. Apay adi ka mapanid yung ospital. Makadano nakpahinga tayo di ospital. Amangan no patayat ti pagtungpalak. Nakaro ka di ti marikriknam? Para amday tataksitag lugan ak. Sige. Taxi! Para! Day, apay akas na tila nga masimbangpad. Adda ka di kinaapam. Awan nanang. Kastoy gayam ti saam na. Nagsaam. Anya tinasaam ako nam. Nagapam aya. Nagapo ak iti restaurant nanang. Nagsaam ti nakitak. Kastoy gayam kasaam ti impariknak kada Clarice kan Ronnie. Isumat ti marikriknak. Hindi ka maawatan. Ilawlawag mo man. Apay an nasaam ako nam. Nakita nga da kadwa ni Ronnie ija restaurant nanang. Hani ti awag na iti babae. Nasakitan ak unay. No nasakitan ka, kaawatan nga ron. Nga dapay laang panagayat mo ka ni Ronnie. Ngam saan ka anapudno kan kuana. Kastoy gayam kasaam nanang. Siyak mati makarik na iti saam. Nga imparik na kada Clarice kan Ronnie. Si kakadinday ta, Ronnie? Wan pare, kati babae nga da itilugan ko, isumot ti kayan ayat ko. Umadanin ti managkalay sa mi. Ha? Kasta ka di? Agkalay sa adagos? Saan na ngamin asapulen ti ingrande akalay sa? Tinapatag, kat agkalay sa kami kano. Numaminsan, praktikal ti kasta pa nagpampanunot. Di ornong ka pagkalay sa amin ko makini Lorraine. Ini-advance ko laangan itilugan. Imbag ka pa'y, tadanlugan mo. Angam siya ka, awan pa'y. Nangina itatilugan. Kasapulak ngamin. Takanayon kami nga agbiyahe. Pagkargaak pa iti prutas, kanat natin nga ilakok. Imbag man. Dumuras ka adagos iti dayta pagsapulam. Ti agbay and sell. Nagsublimat gaya mo ni Clarice iti Amerika. Katuan mat. Ang malas ni Josh. Tasaan nga iso tinangitalkan ni Clarice iti balay na. At dabaru abaak amang bambantay iti balay na. Awan nga tan tinamnamang agsinubyandang agasawa. Idi nakasaritak ni Clarice sakbay apim manaw. Nadamag ko day taaba nagkankwana. Kat nakunana, ano kanu agbaliw kan dumawat iti pamakawan tinakabasol, ket amangan numalunag titimang kan apuso tinasaktan. Nasaya at pat nga ron ti panagpuspuso na no kasta. Huwag nga rod. Sapay kuma, tamatulad kuma ti kinasaya at ti panagpuspuso na. Siyak nay, matulad ko nga tamat. Agbaliwak man laangan. Tapno saan laang at imakimarmarites ti paglainga. Ha, si kakadiday taronay. Aglaklako kakaday. Da kayo matgayam nana. Nagideliverak iti prutas kanat nateng. Negosyante kan barok. Buy and sell laeng nana. Gatanga kaya probinsya. Ilakok matan diti syudad. Ay na, mayat day ta trabaho barok. Agibiyahe iti prutas kanat nateng. Alangarot nana. Inakpay itulod ti daduma alakok.
Ngun barok, mapanak mo tan. Ta, adapay mapan ko gatangan, di tabanger. Talaga na diskarte ni Rone. Negosyante mo't gaya man. Nakadamagan yung mat, nana. Nakita ka mismo ijitsendaan. Nagideliver ka dagitilako na anak nateng kan prutas. Adaman nga rod sa bali a diskartina. Kan amom, rinapot a kwarta tinakita ka pinagbaybayad akan kwana. E di kwan, napanmutan iti ayan tilugan na. Swerte ti babae akaayan ayat na ita. No saan ako maadang nga. Siya kumaita ti kadwa na iti negosyo na. Maamiris mo itan. No dimngeg ka kumakanyak ide. Wala nang. Nagsaam lang arudan ti mariknak. Agbababaawi akpay. Ikagumaamon ti saanan amang dadaol iti relasyon. Gaya mo pa'y amis mo ti dinadaol mo ti estado na. Wala nang. Ikarek. Diyay to single. Ti pakirelasyon na. Ne, si kamot ti masabat ko, Josh. Daman kaya't ko pagsaritaan ta. Anya ka di dahil bro? Napatag, bro. May papanday to'y kan ni Clarice nga asawam. May papan ka ni Clarice? Apay, nagkita kayo ka di? Sakbay anapan iji airport. Nagsarita kami. Pinadas ko adinamag no awanan namnama ti relasyon nyo. Ket napintas ti insungbat na. Nagsublin? Anya ka di timbagana? Nakunana, at ikano tao a dumawat iti pamakawan ken agbalew, ket addanamnama na amapatkan. Apay adi mo aramiden dayta, bro. Kasla sa bali ti lawag ti rupam ita, Ben. Ha? Kastoy gayam ti marik na, no makaaramid ka iti nasayaat para iti may sa tao. Apay, ada ka din na aramidam anapintas para iti sa bali a tao? Idi imbagak kan ni Josh, apadasan na ti dumawat iti pamakawan iti asawa na, ket imbaga na nga aramiden na, tapno maurnos ti relasyon da. Ay, kayat nga rod asawan dayta, nga addanam nama ang maurnos pa iti relasyon da, no agpakumbaba ti nakabasol. Ay katuan na. Alangan ajay awan basol na ti agpakumbaba. Hello? Sino ka di dayto eh? Sakda ito'y Clarice. Pangasim ko ma. Pakawanan na. Nakulaapan ti panunot ko iti kalabas. Nalidayak, tanapukaw kay ti biyag ko. Kasano kayon kan ni Lorraine? Manipo di ti pimanaw iti balay. Saan kami ang nagkit-kita? Naamiris ko ang nagbasolakin ka, Clarice. Numapanagnagak at talaga nagbaliw ka. Amangan numapunas ti saam nga impay mo iti pusok. Ado ti mabalin ko abilinan amang sipot kan kadita. Ipalubos mo ko ma. Makipagkita akpay maminsan ka ni Lorraine. Ibagakin ko na. Amang birok iti rumbeng aparakin ko na. Sige. Ngam sapay la kuma. Tagbaliw kan at talaga. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan arumbang nga umay ka dito'y? Sardangan tanti basol a relasyon ta. Day tati mayak dito eh. Basol tinaramid ta. Napagladingit tapay ti karelasyon ta. Nariknak ti saam nga impaay ko kada Clarice ken Ronnie. Ikaguma akong ti agbaliw. Agyamanak, tagpadata na kaamiris. Mangnamnamaak, ngayon ton agawid ni Clarice. Kat mornos mi pa iti amin. Agbaliw akon. Tana amiris ko abasol ti mangisukat iti asawa.
Kasta akmat. Agbaliwak matan. Ditan papagayam tinaggibusan, teseryetay o itaalawas na pauluhan. Traidor, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.